Pan Ater ë naŋ riääk man miäkduur. Naŋ kɔc kerou, ku kuɛ̈i paai wut miäkduur wun ëbën. So wɔ kɔckë, wɔ kɔc luui Manyɔk Mithelu. Manyɔk ë cï bɛ̈n kë luaar kënë ɣɛn abuk lɔ ɣööc thar. Ee kɔckë, an ca wɔ në keek, mɛn ë kööl wäär abuk lɔ ɣööc thar. Wɔ cï bï lɔ kë luaar wɔ në yï Sultan Atɛ̈c Nhial, ku wɔ cï ka thii acuk bï lɔ lueel, ku ye miɛt piɔ̈u arëët. Nyin ë man thiinë, ku wɔ cï bɛ̈n, na liu Manyɔk, ku ka yuku support, ke wɔ dhil bɛ̈n ku buk kë cït kënë adë ke looi buk bï lueel. Man ee yɛn ka raan bï jam nyinda yic, ee Bol Apiu, man ee yen ee yïn at microphone, yen ka bï këda lueel ëbɛ̈n, lakin kɔc ka bä ke pär, bï rinken bï ke lueel. Ayen, shukran Kuɔl, but paan Bor, acïn wëi jal a. So rɔŋ paan Bor ca looi, acïn wɔ piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët, ku wek cuk jal gam we baai dït man adë ke wek aa kaai. So yen kërkë ke we lääu, ku ɣɛn an buɔ̈m Makuac në, ku abuk jal ŋiɛn wɔ yï Makuac wän jal le, wɔ ka jiëër ɛn, ku wën abï jal a beer we cök ëtɛ̈ɛ̈n, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Bɛ̈ny commissioner, bäny ke paan Bor cï bɛ̈n paan Aŋakuei man thɛɛi, we cä ke muɔ̈ɔ̈th, rin cä ɛn cɔl Deŋ Duɔ̈ɔ̈m Gäräŋ, ɛn mɛnh Abɔ̈dït, ɛn raan pɛn Abɔ̈dït. Wek paan Aŋakuei, kë ca looi ee kë thiek këc arëët, aniɛm paan Bor në week. Kë cï raan tïŋ ë nyin, en ka ye nyiɛɛi lɔ lueel. Ee kɔn ë cɔl buluk diäk ca gɔl. Buluk diäk ayuku yiɛ̈n paan Junub wäär, paan Junub bï kɔ̈ɔ̈c, bï a naŋ independent, cï man nɔŋ independent ëköölë. Bï ke cuk loi paanda. Yïn mɛnh Aŋakuei, ke yï mɛnh baai dït cï bɛ̈n. Nɔŋ käŋ yï Jiëŋ lueel raan ëkööl cïn akɔ̈ɔ̈n bɛ̈n wur, ke ariöc cï dhil thɔ̈ɔ̈r ë tɔŋë. Acä ŋic ya kööl ë yɔ̈ɔ̈p ke thɔ̈ɔ̈r, lakin acï bɛ̈n wur, ke kënë ayen ariöc ayen thɔ̈ɔ̈r. Na nɔŋ kë bï mïthku cam, ke loi në baai, cän paan ke wɔ cɔl thiëckï. Ba tïŋ man thiëëk en kë ca looi, wɔ cï liu man wɔ kɔc riir tɔ̈ Madina, cän baai rɔt mar Madina. Ku na lɔ baai dhuk ciëën man, ke kɔ̈k bï ke ya looi ë Madina looi keek. Kënë athiɛɛnic, ku abï kɔc kɔ̈k ke Bor cï kë piɛth cï tïŋ, alë bï dhil looi. Kënë thökdiɛ̈, yïn nyan Aŋakuei bï lɔ paandu man thɛɛi, ë monydun gɔ̈k kënë yïn akɔɔr ba thiic, na nɔŋ miɔɔr ë ɣöc bï yök, ke miɔɔr ë ɣöc ke akɔɔr bï ya cɔɔl ke wun wɔŋ nyakin bɛ̈n. Na cï wɔŋ miɔɔr, miɔɔr ë woŋ cï bɛ̈n miɔɔr ë ɣöc, ke woŋ ë wun ë nya jɔl bï bɛ̈n. Ë kënë apiɛth ba than piny. Yïn bɛ̈ny Kon Ŋɔ̈ŋ, apiɛth kënë. Kënë acï ciɛɛn, lakin aa rɔl ke dhïc. Rɔl ke dhïc kä, rɔl tök en ya kër nyueny, e ya 8 meters. 8 meters, ku yuɔ̈u yic dhïc ke cït 40 meters. 40 meters anɔŋ adhil ɣööny adhil wuɔ̈ɔ̈r, na yï raan tök ye looi wek kɔc kuɔ, kë paan Bor abï dhil tïŋ. Kënë thökdiɛ̈, baai jɔl bɛɛr piny. Na bɛɛr baai piny, ke kë ca thɛn cɔl bɔ̈ ëköölë, ee raan ë luɔi, ee raan piɛth cïn arëët, ana le bɛ̈n në nyan kɔɔrë, ke ka bï naŋ kë dhil kony paan Aŋakuei, kënë kɔɔr, ë wony cä bï dhil thök. We ca ke leec. Ee yen, shukran. Honorable Gai Makol Leek, yïn ca muɔ̈ɔ̈th. Bɛ̈ny Bor aŋoŋ kuɔl tïïr ke cï dhiaal 30 dïïr kuɔ, kɔc dïïr kuɔ, ku luaar cïn wɔ kënë piŋ, ku le piŋ. buk wäär looi Aŋakuei tïŋ buk la tïŋ. Wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët. Ɣɛn an Bol man kääc tënë, ɣɛn cɔl Bol Apïm Ayunde, Bol Apïm Arɛɛr. An mɛɛth Juëër, but an ë dït tënë. An ë nyuc dhil bɛ̈r ë thukul yic, yen ke nyuɔ̈ɔ̈i ɣɛn my KCPE. Wäär bï paan bï riääk, ë wɔ nɔ̈k piɔ̈ɔ̈th wɔ kɔc lɔn cie cieŋ. Because mïth akë lɔn gär baai tënë, ɣɔn cieŋ ë paan, aa gät ka muk alɛɛm, cït alɛɛm ke muk kɔ̈k ke cï lɔ nhial ke. Na cie paan cieŋ, ë mïth tɔ̈ tënë bï gät ënɔ. Mïth cï kɔ̈k ke lëu bï ke la kuɛ̈n, an kɔ̈k kuɛ̈n ke. Ee kënë, an cï piɔ̈u miɛt arëët wek paan Aŋakuei ke luɔi ke, ku acie këduön. Ee kë raan ëbɛ̈n, because ku lɔn cïn baai riääk, ku dɔ̈ŋ paan Aŋakuei kë cieŋ. An jal jam nyin raan cɔl Elijah Manyɔk Jɔk Magɔt. Manyɔk Jɔk ë raan piɛth thok arëët. Ai, yen ë tɔ̈ tënë nhiɛɛr. Ku buk jäl pär bï jam, ku we bï piɔ̈ɔ̈th arëët. Ë raan piɛth liep. Manyɔk ë raan ë luɔi. Manyɔk ë man köölë, ë raan tɔ̈ gööl, agɛ̈ɛ̈k buɔɔr thok. Wɔ wɔ cï nïïm paandɛndɛ. Ke yen wɔ gɛ̈t jäl pɛɛi 10, wɔ lɔ bɛ̈i kɔ̈k kɔ̈k kiir, ku jɔku wuɔ̈c wɔ ke, ke lɔ bilic ciɛn ë ayuk maan. Kënë, ë kë looi, yen ke kɔɔrku, buk ya bɛ̈n bɛ̈i kuɔ yiic pɛɛi 12. Yen ke köör Manyɔk Jɔk, köör bäny. Manyɔk Jɔk ke raan kɔɔr bï kɔc ɣap, raan kɔɔr bï cin dɔm ke honorable commissioner, ku MPs kuɔ, ku bäny ke payam kuɔ, ku bäny ke county, ke communities kuɔ, bï baai bï ɣau. Yen këde fundraising, ku ke gam ë kë fundraising. Lakin yïn kɔn ŋɔ̈ɔ̈ŋ yïn ca lim, ɛn mɛn baai ëtënë, ku ɛn cï tac. So, kë thiin yen ba gam, acie kë fundraising, ku aliɛm ɛn wek ba puɔ̈l waya. Ku thɛɛr cie thukul muny yen, thukul bï mïth kɔ̈k bï ba gät bï thök tënë cï wɔɔk. Acakë kony jënë ke dhïth ben ke ka lɛ̈th ken waak. Diäär ka Aŋakuei ka nɛ̈ cï wɔ loor, ë kuïn piɛth, kuïn ë dhïth nyïïr bäi la cieŋ, acakë yiɛ̈n keth ke dhïth pound ben ke ka lɛ̈th ken waak. 1 million. Yen, të daau we paan Aŋakuei, Manyɔk Jɔk atɔ̈, abɛ bɛ̈n miäk, we bɛ neem. Wɔ cï akën thök ëmënë, we wäthii ayï wɔ kac ɣɔn wek, we cuk ke leec Nhialic ke we.